Kuning dah ah. Aset dah ah. Sialan bener. Gue kesiangan ini. Gue dikibulin sama si Penjol ini. Ah, emang habis si Penjol nih. Gue dikerjain. Aduh. Jam berapa ini ya? Waduh. Udah jam 9 ini. Waduh. Gue bisa diomelin mak gue nih bakalannya begini. Gue pulang lewat mana ini ya? Malu bener bakalannya. Abang kesiangan ya Martona. Emang lu gak apaan? Kesiangan gue gara-gara si Penjol. Nah, terus lu tadi kesiangan? Iya. Eh, deh. Emang sadang kal itu dengan si Penjol. Nah, terus lu kagak dapat surat balasan dari Markona? Lu gimana sih, kan udah gue bilang gue kesiangan. Lagian lu mau aja di kerjaan Penjol. Lah, emang demen lu siapa sih? Jul, Jul, lu kemana aja gak kenal sama wadanan gue? Oh, anaknya Posaro yang suka gegaruk. Wah, mana demenan gue gudik. Lah iya, asal gua lihat aja gegaruk mulu. Si Markona kan? Lah iya, gua kenal. Ya udah, suratnya gue yang bikin dah. Ntar lu terima beres aja dah pokoknya. Set dah. Manjul, meret kemana ya? Lama bener bocah ini. Ah, suwe banget si Panjul, lama banget dah. Duh, gue penasaran ini. Surat balasan dari Markona. Kira-kira apa isinya ya? Wah. Lu tau si Deglek, buset kata gua malam-malam dibudakin sama dia. Kata gua disuruh ngirim surat ke Markona. Nah, terus suratnya lu taruh kemana ini? Wah aja mau kata bego. Wah, parah lu jadi orang lu. Amat. Wah, gua dibudakin. Amat dah. Jol, lu tau nggak? Hah? Tadi gua juga dibudakin sama dia. Hah? Terus? Tadi kan gua disuruh bikin surat sama dia. Hah? Nah, berhubung hujan, ya udah gua bilang lanjutin aja ntar malam dah. Tapi gimana ini ya? Gua mesti Deglek. Jadi kagak enak gua. Apa nan? Duitnya habis buat beli rokok. Lu mah tenang aja, Jol. Urusan surat biar gua yang beresin. Lama amat si Panjul ya. Panjul jadi lama amat ini ya. Ah, gue telepon aja dah. Jadi kagak enak gua mesti Deglek. Waduh, siapa sih yang nelpon nih? Ah, siapa? Si Deglek lagi nih. Aduh, angkat kagak nih? Angkat, angkat, angkat. Pengen tahu gue dia mau ngapa. Halo? Halo, Panjul. Lu di mana? Gue lagi di rumah Markona. Emang lu di mana? Ini gue di samping musola. Ya udah, lu tunggu di situ dulu ya. Gue lagi nunggu balasan surat dari Markona nih. Yaudah, buruan. Gue kangen banget nih. Lu mau tau nggak? Si Markona lagi kagak pakai celana nih. Wah, ya lu. Ya bener nih. Gue ke situ ya. Lah, jangan. Lu mau ngapain? Orang dia pakai rok. Ya udah, lu tunggu situ ya. Jangan kemana-mana. Ntar gue ke situ nih. Ya udah, buruan. Aduh, mikinan kangen aja nih gua. Duh. Si Deglek cuma bener-bener bego ya. Kucing begoin. Deglek, Deglek. Aduh, udah bagi ntar lurus aja ntar gimana kek ntar itu mah. Ya udah, itu urusan gua dah, gampang. Lah, perut gua mulus ya. Oke, ya, Ya. siap. Dah, si Panjul jadi lama amat ini ya. Jangan-jangan gue dikerjain ke si Penjol. Ujuk bener. Ini kan malam Jumat ya. Sialan banget. Si Panjul jadi lama amat ini ya. Gue jadi berasa iseng ini ya. Astagfirullah. Apaan tuh?